Em heyva çar çînîn heta 15 deh û dimînît û em zehmetiyê vê radibeyn. Zehmetiya wê çi ye? Zehmetayê lêvekirine û reşandinawê derman giran in. Harîkarine cêt menî. Qodiyekê kiçkeyê dermanî 330 cc 5000 e heta 8000 e heta 10000 e. Bas. Tamam sağ Destpêka wê heta çar û nîv a bî, noke bi du kêm rub'ek a ye. Hûn ku nezanê ka sebebe çi ye meselen bamî Sehrawî hatiye xwarê? Sebebê wê li xwarê hindek ca têt. Li xwarê li cinûbî têt, piçek erzan bît, baş e. Bes wekî hinarokê û tiştê dî û sêv wextê li derve tînin, yê êreyê dirawestît. Barî dibe te Hewlêrê yê hinaroka dînarek pê nadet. Xwe rubu' pê nadet hukme. Êre em ê çend gile û gazinda dikeyn hikûmet her yê derve tînît yê êre erzan bît. Hemî tiştî. Nûke hinarokê di me me dihî barekê lê vekirî. Pîkemek me lê vekir dihî naçît. Yê Misrî yê difiroşît nik Hisêniyê û Qesrokê bi 2000 a. Û yê min bi 500 a naçît. Û xweştir e jî. Li derveyê gelek neyînd eger bîn tijî êre kêm neket, erzan neket baş e. Bes gelek ciha ev gila gazindayê te hatiye kirin û Cewaba hikûmetê çi be? Heye dîn neve li derve û tiştê felahî heye erzan e.